Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladzi hadana bi 'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Labbaika ya Rasulullah. Labbaika ya Rasulullah. Labbaika ya Rasulullah. Shalla 'alaikallah bari'uka alladzi bika ya musyaffa'u khassana wa habana. Ma'a alikal athari ma'dini sirrikal asma fahum sufunun najati himana. Wattabi'ina lahum bisidqin ma haja hajil mawaddati hayyajal asyjana. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin. Nurikas sari wa madadikal jari. Wajma'na bihi fi kulli atwarina wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para rabu, para seppo, langkong-langkong para ulama, para kiyaè, para asatid, wabil khusus Khadimul Ma'had Babussalam Kiai Haji Fauzi, wabil khusus Kiai Haji Mujibur Rahman, wabil khusus sè molja Kiai Haji Isbat Abdul Qadir, jhughânan Kiai Haji Mahfud Abdul Qadir, sè molja Kiai Haji Baihaqi, sadhâjâ para kiyaè, para asatid, keluarga besar Pondok Pesantren Babussalam, hafizakumullah wa ra'akumullah. Para aparatur pemerintah, kepala desa setempat, para seppo, mustami'in, mustami'at, hafizakumullah wa ra'akumullah. Pertama, alhamdulillah atas bâdâna ghi-lèngghiyân, ghi-pangghiyân sè bân Allah Ta'ala èbâdhiyâghin malaèkat khusus untuk nyarè. Dhâddhi, ca'èpon Kanjeng Ghustè, Allah Ta'ala aghâdhuwi malaèkat sayyahin sè tugassa pèra' nyarè kompolan-kompolan dzikir ka'dinto, kompolan-kompolan majelis èlmo, kompolan-kompolan ato'at dâ' ka Allah. Dhâddhi, kompolan kadhi ka'dinto, kompolan sè hadiyana dâri Allah, ca'èpon Allah Ta'ala mator ka malaèkaddhâ, "Usyhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum." Malaèkat saksè'è, yâ. Bi' sèngko' kabbhi orèng la èsapora dhusa. Subhanallah. Serrèng è kèyaè madâpa' dhâbu nèka, coman qillatis syu'ur, perasaan kita nèka, penghayatan nèka salèmpah. Sehingga èangghep ta' patè lebur along-polong seperti nèka. Padahal neng hadis sè laèn, dhâbuna Allah Ta'ala, neng hadis qudsi sè laèn, "Anqumu maghfurun lakum." Jâgâ èsapora kabbhi dhusana. Neng hadis sèttongnga, malaèkat nèka mator. Dhâbuna malaèkat, "Ta' langkong, Ghustè, fihi fulan bin fulan. Innama ja'a lil hajah." Ta' langkong, ngoso' èsapora dhusa kabbhi. Jhâng di antara mereka bâdâ rèng lakè' otabâ rèng binè' dâtengnga kèng andi' pello. Bânnè terro sowarghâ, bânnè tako' noraka, bânnè terro èsapora dhusa, kèng andi' pello. Pello napa? Ana'na noro' imtihanan kèng terro nyongngo' ana'na, ngan sanèka. Dhâng ana'na marè tampil molè dina'aghin. Kan bânnya' mon è kampong ghulâ nèka è bârâ' ro Ketapang Nyowates. È kanto palèng lèttong duwâ' padâ ghi. Èngghi, yakin ghulâ padâ pokokna. Dhâddhi, pellona bânnè terro sapora'a, terro sowarghâ, terro salamet naraka, ja'a lil hajah. Bâdâ molodhân, bânnè kèng lebur asalawat, anapa? Tako' ta' mèlo berkat. Bâdâ nèka neng daerah kaulâ nèka, neng daerah kanto. Bânnya'an polè, masyaallah. Nyata nèka. Kaulâ èonjhâng kanca. Bâdâ è Rabiân, bârâ'ân Ketapang, dhisa Rabiân. Kaulâ sabârâ'ân polè, kecamatan laèn, kèng semma' bi' kaulâ. Èonjhâng. Molodhân. Kedhu kalèna nèka, taon bâri' kaulâ èonjhâng, taon mangkèn èonjhâng polè. Parèng undangan. È undanganna nèka, è jhulu undangan kaulâ, è bâbâ nèka bâdâ tolèsanna, NB, undangan harap dibawa. Apa? Ta' mon onjhângan ka rèkenna ka geddhong, ka nèka, ollè nèka. Nèka onjhângan molodhân, undangan harap dibawa. Èngghi kaulâ perasaan ta' atanya. Èngghi pas ngoca' nèka, "Ta' langkong, Ustad. Terpaksa ètolès." Anapa? Kacau, Ustad. Kaulâ taon bâri' nyèyapaghin berkat 300, sè dâteng para' 400. Posang sakeluarga. Subhanallah, èonjhâng sèttong andi' ana' aghâ' towa, soro noro' sakalè bi' embu'. Nyang kaulâ, yâ mè' ta' noro'a kabbhi, jhi. Jhâng berkadda, bherrâs 5 kilo, mènnya' 2 liter, ghulâ sakilo. Berkadda, pas teppa'na mahallul qiyam, èamploghi 50.000. Sapa sè ta' noro'a? Mangko bhândhun lako jhâ' alako, Ka', noro' konjhângan. Dhâddhi, orèng model nga' nèka sè ca'èpon malaèkat, "Innama ja'a lil hajah," dâtengnga kèng nyarè berkat. Moso èsapora dhusana. Dhâbuna malaèkat, "Fihim fulan bin fulan innama ja'a lil hajah." Dâtengnga bânnè tako' naraka, ya Allah. Bânnè terro èsapora dhusana, bânnè terro sowarghâ. Kèng berkat. Andi' hajhât, andi' napso sè entar. Napa dhâbuna Allah? Nè, dhâbuna Allah, "Humul qaum la yasqa bihim, la yasqa bihim jalisuhum." Mereka sè apolong, kor maso' apolong, ta' calaka' sapapun sè noro' è dâlemma. Nèka hebaddhâ majlis nga' panèka, para seppo. Ghellâ' kènto para èbhu, para bapa', bâdâ acara muslimadan, mangkat jhâ' nyarè ponapa. Apa polè sampè' kèng terro sowarghâna Allah, terro salamet dâri naraka. Entar kèng ro'-noro' bhâbâng, dhâbuna Allah, "Humul qaum la yasqa bihim jalisuhum." Mereka kor apolong nèdhâ apapun, pagghun ta' kèra calaka' padâ èsapora sareng Allah. Laèn mon kompolan bâdâ pameran è lapangan. Ollè nga' panèka? Ta' ollè, para seppo. Entar ka pasar, semmowa sè è pasar èsapora dhusa. Bhunten. Sè ollè èsapora dhusa è pasar, pèra' sè maso' ka lem pasar, maca du'a, du'a pasar. Nèka ca'èpon Nabbhi sè èsapora. Èttong dâri antara 1000 orèng. Sèra nèka, sèttong pèra' nè, sè maso' ka pasar, maca du'a, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Du'a maso' pasar èbâca. Dâri 1000 orèng sè entar ka pasar, nèka pèra' èttong sè ollè sapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Polana maso'ong andi' hajhât, mènta sapora, adzikir dâ' ka Allah. Mon majlis nga' panèka, maso'ong ta' ghenna. Maso'ong ta' ghenna, sèttong nèka maso'ong ta' ghenna, tapè kalowarra padâ èsapora dhusa. Nèka partama. Dhâddhi, dâri mangkèn acara napa'a bhâi, kor ghi' nyama acara è dâlem adzikir dâ' ka Allah, è dâlem enga' ka Allah. Nèka lagghu' dhâddhi sabâb, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." È akhèrat nèka para seppo èghiring dâ' sowarghâna Allah, bânnè tong-sèttong, zumara, po'-kalompo'. Po'-kalompo' ponapa? Po'-kalompo' sè è attas dhunnya, kalompo'an sè èsapora sareng Allah. Tapè kènga'è la, tè-ngatè po'-kalompo' sè è attas dhunnya èlaknat sareng Allah. Kan bânnya' mangkèn, bânnya'an bân pangajiân la. Dhâghâng makalowar pèssè. Ta' osa berkat. Ta' osa berkat, makalowar pèssè. Abâng rombong, endâ' makalowar pèssè rombongan. Entar apa? Entar mèn-namèn kompolan kèya. Tapè kompolan èlaknat sareng Allah. Napa dhâbuna Allah Ta'ala? "Wasiqal ladzina kafaru ilal jahannami zumara." Samè èghiring mereka rèng-orèng kafir, rèng-orèng ahli maksiat, rèng-orèng sè èlaknat sareng Allah, èghiring dâ' ka jahannam, zumara. Padâ èpo'-pakalompo' sareng Allah. Ghâlân kènto pèlè. Jhâ' bur-lebur entar ka min-ramin ka po'-kalompo' kecuali saanilai, "Ankumu maghfuran lakum," jâgâ èsapora dhusa kabbhi kalèyan. Amin ya rabbal alamin. Nèka alhamdulillah, parkompolan kaulâ bân panjhennengngan, napa polè parkompolanna lebbi molja dâri kompolan dzikir. Bânnè lebbi molja polè, lebbi molja, lebbi agung è ajunanna Allah dâri kompolan dzikir. Kompolan napa? Kompolan èlmo. Kompolan bhunga bân èlmo. Neng hadis sahih, Nabi Muhammad maso' dâ' ka masjid, mangghi duwâ' kompolan, sèttongnga adzikir, sèttongnga nerrangngaghi hukum Islam. Nabi partama rabu ka sè adzikir, manjheng sakejjhâ', hadir manjheng sakejjhâ', wakif sakejjhâ', lalu meninggalkan, acabis, alomampa dâ' ka sè ngajhâr halal haram, pas lèngghi Nabi Muhammad. Dhâjâpon Rasulullah, arowa sè adzikir, mon Allah kasokan, ètarèma. Tapè dinna' ngajhâr halal haram, "Wa innama bu'itstuhu mu'allima," engko' èotos onto' ngajhârin èlmo. Pas lèngghi Nabi Muhammad. Dhâddhi nandhâ'aghin nèka lebbi molja polè dâri majlis pèra' essèna dzikir. Ajunan hadir ka'anto bukan hanya ngajhi èlmo. È dâlem dzikir, è dâlem ngajhi èlmo, bân di attas polè ponapa? Kèng bhunga kalabân bâdâna èlmo. Bhunga kalabân ana' sè lulus, bhunga kalabân pottra sè bâlâjhâr, nèka tadâ' laèn hal sè lowar biyasa sè dhâddhi pangkat tèngghi è ajunanna Allah. Amin ya rabbal alamin. Ghi, mon èmot tentang èlmo nèka para seppo. Ghi, terutama dâ' ka para santrè. Terutama dâ' para santrè. Ghi. Èlmo nèka bânnya' yang dibutuhkan mon orèng acarèta tentang èlmo. Sè partama, èngghi pa' terro alèma, terro andi'â èlmo, ghellâ' sareng Ma' Kè Mahfud mungkin èsinggung, nèka kodhu bhâjeng, al-ijtihad. Terro alèma, terro pèlagghâ, èngghi empon, kodhu bhâjeng, pèlak fal-ngafallaghin, alatè otek onto' ngafallaghin. Ghi, èlmo nèka ta' kèra èkollè bi' tamanni, wala laitah, wala la'allah, wala tarajji. Èlmo nèka ta' ollè, ta' kèra èkollè kalabân ngayal. Bhunten. Kami, ru-ghuru kami, Ma' Kè Isbat, ghi, nèka ajhâr è Yaman dhimèn. Nèka ècarèta'aghin ghuru-ghuru yang sebelumnya. Bânnè nèka sèttong ghuru mondhuk è Ribat Tarim. 4 taon pèra', 4 taon. Kèng subhanallah, acarèta, salama 4 taon ta' asarèn kalama'an. Dhâddhi, mon rèng Arab nèka mondhuk dhimèn, padâ bân orèng Madhurâ, nyambi lama' ka pondhuk mangkèna, nyambi bhântal, nyambi kasor pès-tèpès kassa'. Beliau nèka maso' ka Ribat Tarim, pondhuk palèng seppo è Tarim, Yaman. Maso' neng Ribat Tarim, nèka talèna salama', nèka talèna lama' asarèn ta' èbukka'. Saabit bilâ? 4 taon. 4 taon. Salama 4 taon nèka ta' palèman para seppo. Mon santrè mangkèn, subhanallah, mèn abin pendhâ' la èkonè'è bi' embu'. Subhanallah, nyambelli, bânnè nyambelli ajâm, nyambelli tellor. Cè' èkonè'è bâdâ acara compo' kèyaè ta' langkong ngènjhâm poto tello arè. Subhanallah, mon ta' èbâghi, arasanan. Pondhuk rusuh cè' radheng èdinè, nèka. Nèka 4 taon ta' ghubâr. Mon bâdâ sorat, mon bâdâ sorat, ta' èbâca para seppo. Èsono'aghin è antarana ghi' kasor sè ètalè'è nèka èsono'aghin, èsono'aghin, èsono'aghin. Ta' èbâca sorat nèka. Subhanallah. Nèka mon jhughâ dâri Baidha, Yaman bun dâjâ. Mon ka dâlemma ampon saarè samalem. Nèka ta' palèman 4 taon. Subhanallah. Jhâng la dâpa' bâktona ghubâr bân ghuruna èidinin untuk palèman, 4 taon nèka. Mondhuk korang lebbi dâri omor 17 taon. 4 taon. Dheng palèmanna, sorat nèka èbukka' sadhâjâ. Èbukka', oh, arowa alakè, oh, arowa abinè, oh, arowa matè. Kan tojjhuna malè tao karo kan sanèka. Jhâ' tao dhi' adâ' yang coma marowet kan sanèka. Oh, arowa la tadâ', oh, arowa rembi' la. Èbâca kabbhi pon sorat, dheng la palèmanna. Masya Allah. Nèka cèpon palèman mondhuk neng 4 taon neng Baidha dhâddhi mufti, para seppo. Dhâddhi mufti, dhâddhi ulama rajâ. Samangkèn dhâddhi mattowana ghuru kami, Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Oke. Dhâddhi ulama luar biasa. Pèra' 4 taon nèka sè mondhuk. Tapè jhâ-ngajhâ. Oke, ijtihadda nèka luar biasa. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mon èlmo nèka parlo pangamalan. Kan èlang-ulang neng Mahfudhat kabbhi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin," kan sanèka. Dhâgghâr apal. Èlmo mon ta' èamallaghi padâ bân ka'-bungka'an sè ta' abuwâ. Artèna, monfa'addhâ ta' patè bânnya'. Bâdâ monfa'addhâ. Oh, apa sala sèttongnga? Arowa andi' èlmo. Kèng ketika ta' èamallaghi, adâ' buwâna corang. Subhanallah, sapora sala sèttong conto. Kaulâ mangkèn negghu' siwak, negghu' siwak. Santrè mangkèn, santrè mangkèn nèka, sa'nyama ka kètab mandhâr salameddhâ, cora' alèman bi' bâlâmbâng. Mangkèn setiap posantrèn nèka andi' metode cepat baca kitab, ta' ènggi? Sa'nyama Fathul Qorib, sa'nyama Fathul Qorib, para' dhâgghâr apal, para' dhâgghâr apal Fathul Qorib. Pas ètanya'aghi, rebbhâ èjâwâb, dalil dâri Alfiyah èjâwâb. Tapè neng Fathul Qorib, kan bâdâ bâcaan, "Was-siwaku mustahabbun fi kulli ahwal." Siwak nèka sonnat bân bâkto. Mandhâr salameddhâ, ta' toman negghu' siwak. Ta' toman. Padahal èbâca. Siwak sonnat, terutama teppa'na bhâjâng, terutama teppa'na awudu'a. Oke, terutama teppa'na jâgâna asarèn, sonnat. Tapè sobung. Ta' èamallaghi. Ènggi subhanallah, èlmona dâremma, pèlak maca kètab nèka para seppo. Adâ' buwâna. Andai kata èamallaghi, bâdâ nur, bâdâ cahaya èlmo, tanpa èkatèla' dâri orèng ka'ènto. Èbâca, afal zubat, tapè sobung pangamalna. Neng zubat, "Fa'mal walau bil usyri kaz zakati takhruj bi nuril ilmi min dhulumati fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadin watan." Sobung. Molaè dâri pondhuk ta' toman berjemaah. Kan andi' èlmo, kèmpon. Èlmo hanya èbâca dândâna ghu'-ghângghu' diperlombakan. Mon èkaèbâ lambâng para seppo. Subhanallah. Ta' nèng-onèng sakonè' langsung èamallaghi. Ta' nèng-onèng sakonè'. Torèna, napa bhidhâna? Abdhina nè, abdhina. Nyar-anyar dâteng dâri Yaman. Subhanallah, nyar-anyar dâteng dâri Yaman, akaluwarga sakè' ghighi compo' mattowa. Pas bi' mattowa abdhina èntarraghi ka bhindhârâ, nyambiyaghi aèng. Ya' arè ènom, insyaallah bârâs. È dâlem mandhâr salameddhâ bâdâ kertas. Apa sè èbâca bi' bhindhârâ rèya nyangkula? Ètolèsè apa? Èbukka' bi' ghulâ, lastarè ènom èbukka'. Èssèna napa? Tolèsan, bânnè tolèsan, fotokopian. Ternyata bi' nèka, lè' fotokopi bânnya', dhâddhi mon bâdâ orèng mènta aèng, tinggal cellèttaghi ka dâlem. Subhanallah, sè dhi' ghulâ nèka teppa' è kennèng ghunthèng, can bâcana èlang saparo. Can bâcana èlang saparo. Tapè subhanallah, bârâs. Apana sè laèn? Pas bâdâ polè tatangghâ kaulâ. Subhanallah, saporana. Èkoca' kèyaè, èkoca' bhindhârâ, mondhuk lambâ'. Mondhughâ bârâmpa? 2 taon. Mondhughâ 2 taon. Subhanallah. Pèlaghân ghulâ maca kètab. Saporana bânnè kèng sombong. Kèng realita pèlaghân ghulâ maca kètab. Kèng mon bâdâ orèng kè' ghighi entar ka nèka, bismillah ngala' kertas nolès, èpakowaghi ka kaju jhârân, bârâs kè' ghighina orèng. Mon ghulâ jhâ' entar ta-mènta aèng, ghulâ palèng tako', lho. Pona sakalèyan dhâgghâr ta' langkong, Ustad, ghulâ kèng amèmpè, rèng seppo abdhina abit 4 bulân songkan. Ghulâ cora' dâteng laman amèmpè ajunan. Ta' langkong, nyo'on aèng. Ghulâ haram sossa èbâcana dâ' remma nèng. Sossa, ghulâ sossa. Tapè la husnudzon èbâcaè bi' ghulâ, èbâcaè, èbâcaè, èbâcaè. Abit ta' tapangghi, sekitar satengnga taon ta' tapangghi ghulâ. Akhèrra ghulâ marèksanè, "Kadhi napa saè?" "Èngghi, Ustad, alhamdulillah." "Èng seppo binèng saè?" "Ampon, Ustad, lastarè nyatossa, jâ, pon." Wah, jherrâ para seppo. Nyarè marè nyatos dâ' remma. Artèna lo bâri'-bâri' aèng ghulâ pas dâpa' omor. Ma'nana ponapa? Napa bhidhâna? Jhâm pèra' maca kètab, pèlaghân ghulâ bân è kèyaè bâ'-lambâ' nèka. È kèyaè pong-kampong maksod kaulâ, bânnè ma' ulama, na, è kèyaè. Mondhuk jhâ' sakejjhâ', tapè dimandi. Napa sabâbbhâ? Ngamallaghi napa sè èkaollè. Ghuru abdhina toman acarèta. Acarèta. Bâdâ sèttong santrè ngajhi. Ngajhina nèka nangghing lèngka songay. Jhâ' mongkèna enga' Songennep ka Talango kassa, nyebbrâng nompa' kapal. Ngghi, ngongkos. Sakejjhâ' 5 mennit dâpa', tapè ngongkos to. 10 mennit dâpa', ngongkos. Bân arè nèka bân ngajhi sanèka. Sèttong bâkto kèyaèna molang. Pas molang ebbâb yakin. Ebbâb yakin, ebbâb pasra, ebbâb tawakkul, ebbâb keimanan. Nèka sè èbahas. Orèng nèka, Cong, ca'èpon kèyaèna. Jhâ' kodhu sampè' maca ayat kursi. Ghun bismillahirrahmanirrahim. Tapè ongghuwân yakin dâ' ka Allah, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Apa polè sampè' ayat kursi? Ghun bismillah, ajhâlân tas aèng. Sè ca'èpon kèyaè. Ca'èpon santrè, "Alhamdulillah, anapa ta' èbahas bâlâmbâ'," ca'èpon. Jhâ' no' ghu-lagghu ngongkos mon ka kanto. Ta' tinggal ajhâlân tas aèng. Langsung èghâlunyo' bungkol dhâbuna kèyaèna nè, sareng santrè nè. Nèka kan istimewana santrè bâ'-lambâ'. Langsung ghâlunyo' bungkol. Palèman, "Bismillahirrahmanirrahim," ajhâlân tas aèng, para seppo. Ajhâlân tas aèng. Ampon, la jhân yakin, bân lèbât ajhâlân tas aèng. Bân lèbât ajhâlân tas aèng. Napa polè sèttong, para seppo? Sahabat Kanjeng Ghustè, ta' kalèp è zamanna Khalifah Abu Bakar napa Umar bin Khattab, teppa'na èpimpin Ala ibnu Hadrami, nèka panglima perangnya, dhâng teppa'na bânnya' ajhâlân terbentang lautan sè ta' bisa èlèbâdhi kecuali kalabân kapal, nèka pas mator, "Nahnu ashabu Muhammad." Ala ibnu Abdu Al-Hadrami, pemimpinna nèka. Nèka pas mator, "Nahnu ashabu Muhammad." Kami sahabaddhâ para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon lambâ' bân Allah Ta'ala èpatondhu' tasè' dâ' Nabi Musa bân ommaddhâ, moso ta' èpatondhu'â dâ' ka sahabaddhâ Kanjeng Nabi. Ayo bismillah. 6.000 tentara ajhâlân tas aèng, para seppo. Ètolès neng sejarah nèka. Ashabu Rasulillah, sahabat nèka sè mimpin. Ajhâlân tas aèng 6.000 tentara. Ca'èpon ulama ketika meriwayatkan riwayat nèka lebih hebat dari mukjizatnya Nabi Musa. Nabi Musa dâ' remma. Oke, "Idrib asaka al-bahra." Pentong tasè', wahai Musa, bentong ka dâbâ'â la. Fanfalaqal bahru. Pas tasè' nèka aporak dhâddhi duwâ', para seppo. Tasè' aporak dhâddhi duwâ'. Nabbhi Mosa lèbât è kamma? Bânnè lèbât attas aèng, lèbât è attas tana, para seppo. Lèbât è attas tana. Tapè Ala ibnu Hadrami bân 6.000 tentaranya bânnè lèbât è attas tana, asli lèbât è attas aèng, para seppo. Asli lèbât è attas aèng. Subhanallah, kongang napa ta' kongang? Kongang! Allah ghâmpang mabâdâ. Coma sèra sè andi' kayakinan, kan sanèka. Nèka kèyaè nèka ngajhârin, apa polè ayat kursi, na'? Bismillah, mon yakin ajhâlân attas aèng. Cèpon santrè, "Alhamdulillah, mè' ta' èajhâri bâlâmbâ'." Jhâ' ghun-ongkos kaulâ. Èngghi lobâr ngajhi bismillah ajhâlân attas aèng. Akhèrra, subhanallah, andi' hajhât santrèna ka'ènto ngonjhâng kèyaèna. Ta' langkong, Kèyaè, tangghâl sakèyan, arè sakèyan, jhâm sakèyan, pello' ajunan sareng santrè po-seppona, abdhina bâdâ acara. Èngghi, ya Allah, siap, Cong. Dâpa' bâkto ditunggu ta' dirabu kèyaè nèka. Èkone'è bân santrè, ajhâlân attas aèng biyasa. Kèyaè bân sabâgiyân santrè nonggu ghi' tasè'. Kasambu' ngatèla' nèka jhâlân attas aèng. Ngèrèng, Kèyaè. Orèng la nonggu di bâghellâ' ampon. Iyâ, bâghellâ' ghi, Cong, yang kèng ghi' adâ' parao rè sè nyebbrângnga. Sè cèpon santrè, "Mè' ghi' aparaona, Kèyaè? La ta' cokop bismillah," cèpon. "Oh, jâ-ghâjâ', Cong. Bhunten ajunan lo' abahas. Kaulâ sampè' mangkèn la ta' ngangghuy parao polè, pon jhâlân attas aèng. Cokop bismillah dâri ajunan." Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ayo, Cong, ayo, ayo. Maca bismillah, kèyaè bân santrè. Dhâng bismillahirrahmanirrahim, nèngghâ' ka aèng bâcca sarong kèyaèna. Bâcca, para seppo. Talobbhuk. Anapa sabâbbhâ? Kala ocolan atèna dâ' ka Allah. Nèka ollèna ngamallaghi èlmo. Dhâddhi, sè nomer duwâ', salaèn kodhu ngajhi santrè, parlo nomer duwâ' ngamallaghi èlmo. Sè nomer tello', para seppo, lebbi penting dâri duwâ' parkara nèka, kodhu adhebbhâ èlmo. Èlmo nèka kodhu mamzuj, acampor bân adhep. Mon tanpa adhep, ampon. Lè-molèna andi' èlmo dhâddhi patenna. Ghâjâ' santrè mangkèn, jebbolan mangkèn. Pon juwara sèttong, pon nèka lè-molèna. Èlang adhebbhâ. Kèyaèna sè ngajhâri langghârân, ulam aju bekas tang ghuru. Adâ' ghuru bekas, para seppo. Mon pasangan hidup bisa jadi bekas. Tapè mon ghuru sobung bekas. Lambâ' nyongkem ka madrasana, ka ustadda lambâ' nyongkem, dhâng mondhuk marasa pènterran dâri ustad ghi' è madrasana, la ta' nyongkem polè. Demi Allah, èlmona nèka cèpon kèyaè ghellâ' ta' kèra manfaat. Lè-molèna nèka dhâddhi patenna biyasana. Dhâddhi panyakèt nèka lè-molèna orèng sè andi' èlmo nga' panèka. Napa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Man izdada ilman wa lam yazdad huda." Orèng atamba èlmo, tapè ta' atamba hidayah, ta' atamba adab, ta' atamba tawadhu, ta' atamba tatakrama, maka ta' kèra tamba dâri Allah illa bu'da, kecuali jân jhâu. Ghâjâ' èlmona orèng bâ'-lambâ' sè ècarèta'aghin, ghâjâ' èlmona sètan sè ècarèta'aghin. Tapè karna sombongnga, karna tadâ' adebbhâ, mangkèn sètan bân Allah Ta'ala ècatet dhâddhi juru koncèna noraka. Ta' manfaat, para seppo. Èlmo, ibadah, mon ta' èbhârengngin kalabân adab, bân intina adab, tawadhu. Napa tawadhu? Ta' ollè onga' sakalè. Ta' ollè marasa lebbi molja dâri orèng sama sakalè. Ta' ollè. Macem-macem ibadah, la pacellengngin dâi, tapè kalowar dâri masjid, marasa terbaik manossa, parcoma ibadahna. Parcoma. Apa polè èlmona? Parcoma. Ta' kèra bâdâ napana. Nabi Muhammad toman sèttong bâkto lèngghi masjid para seppo. Pas sahabat nèka acarèta sèttong rèng lakè', "Ya Rasulullah, bâdâ rèng lakè' hebat. Mon ibadah, sholatta, jihadda luar biasa." Èyalem, èyalem, èangka' bi' sahabat nèka. Carètana rèng lakè' nèka. Ahli ibadah, ahli jihad, ahli pasa, ahli sholat. Èyalem cè' tèngghina. Akhèrra bâdâ maso' sèttong rèng lakè' ka masjid. Pas ca'èpon sahabat, "Ya Rasulullah, rèng lakè' yang kami ceritakan ka'issa. Sè hebat nèka nè, sè maso' ka masjid." Napa ca'èpon Rasulullah? "Kèng engko' ngatèla' è mowana bâdâ jâng-bâjângnga sètanna," ca'èpon Nabbhi. Artèna, orèng ta' sucè, orèng ta' loros. Sahabat nyalem kabbhi. "Engko' ngatèla' è mowana bâdâ bâjângan sètanna." Ngejjhit sahabat. Dâteng nèka orèng lakè' nè. Dâteng. Sallama, ngolok salam, ghi maso', ngolok salam, pas Rasulullah marèksanè. "Bâ'na ketika maso', è atèna bâ'na akrettek, adâ' sè lebbi bhâghus dâri bâ'na?" "Na'am, èngghi." Sanèka. Dhâddhi maso' masjid, dia merasa manusia terbaik. Merasa manusia paling hebat. Ca'èpon Rasul, "Ta' kecca' bâdâ mowana sètan è mowana." Subhanallah. Napa sè terjadi? Orèng nèka ta' apolong bi' Nabbhi, para seppo. Nèka Nabbhi Muhammad nèka, lè. Bânnè wali, bânnè habib, nè, Nabbhi Muhammad. "A'las sama'i sama Muhammad, Jibril qala lahu taqaddam." Satu-satunya makhluk selama alam dunya sè mator ka Allah langsung. Nabbhi Musa ta' bisa ngadhep, ta' bisa ngoladhin, hanya Nabbhi Muhammad. Jibril ta' bisa tembus, hanya Nabbhi Muhammad. Subhanallah, pas bâdâ di antara kaulâ bân panjhennengngan, pas lèngghi ka tempat kanto. Andai katana, ghi mandhâr errohna serrèng ka kanto tempat. Andai kata pas bâdâ, sampèyan palèmana, Compong? Ta' kèra palèman. Mon pello dâpa' omorra kanto. Sè terro apolong bi' Kanjeng Ghustè. Nèka maso' ka masjid, ta' endâ' apolong bi' Kanjeng Ghustè. Napa sè terjadi? Marè bi' Rasulullah parèksanè, nèka jâgâ nyarè tempat asolat. Nyarè kennengnganna abhâjâng. Subhanallah, ngètek sakonè' abhâjâng. Nyarè kennengngan ibadah, bi'-dhibi'ân. Ghu èporop ibadana asèla è adâ'na Kanjeng Ghustè. Subhanallah, ca'èpon Nabbhi Muhammad, "Man minkum yaqumu ilaihi fayaqtulu?" Sapa sè bângal manjheng èntarè patè'èn. Nabbhi Muhammad makon patè'è. Patè'èn. Subhanallah, soro matè orèng torèna. Tapè mon la jhâ' sè makon Nabbhi Muhammad, sè makon Kanjeng Ghustè. Oke, adâ' penolakan nèka. Abu Bakar langsung nyonjhung, "Abdhina Rasulullah." Kala patè'è. Mangkat alaksana'aghi parèntana Rasulullah, matè'ana rèng lakè' nèka. Ca' Madhurâna, dhâgghâr soro patè'è bân Nabbhi Muhammad, ibadah sè èsebbhut sè èalamaghi, parcoma mon è atèna abâ' merasa lebih hebat dâri rèng laèn. Ca'èpon Nabbhi, "Fayaqtulu," patè'èn. Manjheng Sayyidina Abu Bakar entar, teppa'na abhâjâng orèng nèka. Teppa'na ruku', tako' para seppo sè matè'ana. Nèka lakar bimbingan Nabbhi Muhammad nèka. Mon orèng abhâjâng, jhâ' sala'aghin, jhâ' patè'èn. Nèka syarè'at. Dhâddhi Sayyidina Abu Bakar tako' sè matè'ana, teppa'na abhâjâng, nyorot. "Ma sana'ta ya Aba Bakar?" Apa sè èkalako Abu Bakar? "Marè patè'èn." "Ya Rasulullah, tako' kaulâ sè matè'ana. Qaimun yusalli." Teppa'na abhâjâng, dâ' remma kaulâ sè matè'ana. Rasulullah tersenyum. Pas adhâbu polè, "Sapa sè bisa matè'èn?" Sè jâgâ satèya pas matè'è sapa? Sayyidina Umar nyonjhung, "Abdhina." "Ala èntarè." Èntarè bân Sayyidina Umar, teppa'na abhâjâng, Rasulullah. Abâli, "Remma Umar, marè patè." Rasulullah teppa'na solat, kaulâ ta' bângal. Orèng solat èpatèna, dinah ta' bângal. Akhèrra ca'èpon Rasulullah, "Ayo, man minkum ayyakuma ilaihi fayaqtuluh." Sapa sè matè'ana? Sayyidina Ali mah nyonjhung. "Abdhina Kanjeng Ghustè." Ca'èpon Rasulullah, "Anta qatiluh in adraktah." Bâ'na Ali bisa matè'èn mon bâ'na jâpo'. Mon bâ'na jâpo', ca'èpon. Èntarè bân Sayyidina Ali nèka temmo ngolok salam, temmo kalowar dâri masjid, para seppo. Dhâddhi, dâremma Ali patè'èn, "Bhunten Rasulullah, temmo buru kalowar dâri masjid." Carètana nèka napa? Lebbi hebatin ibadana, lebbi hebatin èlmona. Tapè tadâ' adab, tadâ' katawadu'an atè, tadâ' kerendahan diri, ta' manfaat, para seppo. Ta' manfaat. Ghâlân ka'ènto penting bimbing na' poto tentang adhebbhâ èlmo nèka. Abdhina marèksanè ghi' bhuru è langghâr, dâ' ka ma' Kè Isbat. "Kèyaè, ajunan serrèng mèyos ka Jhâbâ, ajunan serrèng mèyos ka kassa', kalowar Madhurâ. Bâdâ'â adhâb sè lebbi molja dâri adhâbbhâ rèng Madhurâ?" Napa jawab beliau? "Selama ini sobung." Adâ' adhâbbhâ orèng secara umum masyarakat, secara umum, secara khusus santrè, sè lebbi molja kalabân adhâb-adhâbbhâ rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka para seppo, tè santrè lambâ' nèka. Oke. Mon acabis ka ghuruna, kan ta' bângal mamaso' sandal ka tanèyan. Mon tapangghi ghuru è jhâlân korang 5 meter, sandal kan la èbukka'. Tang nèka lambâ' kan sanèka. Nèka lambâ'. Kaulâ toman èlang sandal la èghibâ santrè ka jeddhing, mon mangkèn nèka. Ma' sandal bâcca, Cong. Kènè ngangghuy. Lambâ' kan adhâb nga' panèka. Sobung nga' rèng Madhurâ para seppo. Rèng Madhurâ ka'dinto, è adâ'na ghuru, padâ bân sahabat. Sahabat sè ècarèta'aghi, "Ka'anna fi ru'usihimut thair." Saakan-akan è sèrana mano', ètengghâ' mano' ta' aghuli sakèng nyokella è ajunanna Kanjeng Nabi. Rèng Madhurâ nga' nèka lambâ' para seppo. Adhâbbhâ santrè. Rèng Madhurâ dhimèn, subhanallah, èpakon ghuru nèka kabanggaan. Èpakon ghuru kabangga. Ngabbhulâ ka ghuru kabangga. Apa polè cèpon ghellâ' kèyaè, terro barokah èlmo, terro manfaat èlmo, nèka khidmah dâ' ka ghuru. Mon mangkèn, subhanallah, bânnya' terkikis gara-gara media. Pon ajhâlân ghânèka ka ghuruna èkoca' perbudakan. Tangghi mangkèn. Sampè' kapan perbudakan? Pon bâdâ sè arangka' nyèoma acabis ka ghuru èkoca' melebihi batas. Subhanallah, bâdâ orèng car-pacaran haram, haram positif haram, haram dhusa. È video sè lakè' dâri sayang cèpon èciom to'odhâ sè binè'. Èberri', napa ghi? Jempol pas èkoca' romantis. Haram èsanjung, adhâb èna. Gara-gara nèka, mangkèn bânnya' terkikis, ghâjâ' korang ajhâr na'-kana' Madhurâ langka è kèyaè. Kan bânnya' jhâman mangkèn nèka. Kèyaè pon nerrangngaghi parkara sè teppa', tapè ta' cocok ka èberrâ, èmer-cemmer. Bânnè adhâbbhâ rèng Madhurâ nèka. Nèka subhanallah, matatil adab. Hampir matè pon adhâb nèka. Mon bânnè para rèng seppo sè andi' ana' è pesantren sè nampa'aghi adhâb sèra polè para seppo. Dhâddhi ngèrèng jâgâ'aghi na' poto nèka tentang adhâb. Lah, kaulâ aghâdhuwin sala sèttong ghuru è Nyowates nèka adhâbu, na' poto sè beradab luar biasa nèka, intina nèka abâli ka rèng seppo. Sehingga nèka adhâbu dâ' abdhina, kaulâ ano, Ustad, neng imtihanan è pondhuk kaulâ sambutan. Kaulâ ngoca', apa bhidhâna santrè lambâ' bân santrè satèya? Ghi kaulâ ngabâlâ, bhidhâna teppa'na mamondhuk rèng towa. Lambâ' ka'ènto, mon mamondhuk na' poto, nyarè ghuru. Nyarè ghuru sè tako' ka Allah. Nyarè ghuru sè paddhâng woro'ong. Nyarè ghuru sè mon èjhelling mè' enga' ka Allah. Nyarè ghuru sè tawadhu', sehingga ètonton. Ètonton pottrana èpadâpa' ka ghuru, ta' langkong ghuru, ta' langkong kèyaè, matora budhu'. Ghi. Pottrana èangghep budhu', ghi. Kan budhu' nèka ana' hèwan. Tapè dâri adhâb ka ghuru, ta' langkong ghuru, ta' langkong kèyaè, matora budhu', nyoprè barokana ajunan, kasokanna ajunan. Pasra penno para seppo. Napa cè'èpon ajunan, Kè? Èkasokanè ajunan, kasokanna napa cè'èpon ajunan? Lebbi senneng ghulâ mon èkon-pakon ajunan, Kè. Kan nèka rèng lambâ'. Ètonton na' poto, èpasra'aghi ka kèyaè, nyambri bârokan kèyaè. Mon mangkèn hampir 50% nèka tadâ', para seppo. Mangkèn rèng seppo panèka mamondhughâ na' poto bânnya' ka dhuk-pondhuk nyarè ponapa torè? Nyarè program bân nyarè ijazah. Nyarè program, para seppo. Ghulâ aghâdhuwi tatangghâ nyarè pondhuk samejjhep sè Jhâbâ Tèmor. Kèn maso' ka dhuk-pondhuk nyongngo' napa programma. Dhâddhi nyarè program. Possa' nèka. Sehingga dinna' bâdâ program apa? Dinna' bâdâ program apa? Subhanallah, sampè' èpamaso' ka pondhuk sabâgiyân orèng ta' onèng jhâ' kèyaèna dhibi', ta' onèng molang ka kètab. Bânnya' panèka. Ghâjâ' artis mokka' pondhuk pesantren. Ghâjâ' rèng soghi mokka' pondhuk pesantren. Ngandhâllaghi ponapa? Nyarè ghuru bâjârân karo. Èngghi bânnya' sè tertarik, anapa? Programnya ghi èandhâllaghi. Pèlak bhâsa Inggris, pèlak ini, pèlak dâ'iyâ, pèlak debat, pèlak napa. Èngghi akhèrra dhâng lè-molèna ollè na' poto napa? Na' poto komputer. Dâ' remma cerdas karo adab tadâ'. Sehingga jhâ' nyama nyarè program, kennèng tokol, kennèng tindak, nèka ta' tarèma. Mon dhimèn bhunten para seppo. Magu mondhuk sakejjhâ', lè-molèna dhâddhi orèng karaddhu. Ghâlân ka'ènto Nabi Muhammad adhâbu, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Manossa nèka lahèr nèka soccè. "Fal walidah alladzani yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisani." Kedua rèng seppona sè mencetta' apa dhâddhi Yahudi, apa dhâddhi Nasara, apa dhâddhi Majusi, nèka semmowa kèng ollèna duwâ' rèng seppo. Ghâlân ka'ènto, adab sè palèng penting adalah adab èkaandi' rèng, dâ' pasèra, dâ' ka ghuruna poto. Sanèka para seppo. Adab sè palèng penting, adabbhâ rèng seppo dâ' ghuruna na' poto. Kaulâ awâjibaghin ka kaulâ dhibi'. Mon kaulâ mangajhi ana' kaulâ dâ' sèttong orèng, dâ' sèttong kèyaè, mamondhuk ana' kaulâ dâ' sèttong pesantren, maka kaulâ kodhu bângal nyèyom astana kèyaè ka'ènto. Kaulâ kodhu bângal nyèyom tangan kèyaè ka'ènto. Mon terro ana' nèka barokah, barokah. Kodhu pasra penno dâ' ka para ghuru. Nèka sè nomer tello' adab. Sè terakhir, èlmo nèka kodhu ècampor kalabân khasyah, tako' ka Allah. Karna tojjhuwân daripada èlmo hakèkaddhâ, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Sè tako' ka Allah nèka ulama, para seppo. Dhâddhi, mon ulama ta' èbhârengngè tako' ka Allah, nèka ta' munfaat bâdâna èlmona. Mèlana sè ngarang Sullam nèka adhâbu, "Al-ilmu khasyah kullu, yu'raf bidzaka ahlu." Èlmo nèka tako' kabbhi ka Allah. Hakèkaddhâ èlmo nèka tako' ka Allah. Lah nèka bânnya' sè ta' èpangghi, para seppo. Tapè alhamdulillah, masyaallah, tabarakallah, ru-ghuru sè è ka'anto. Kaulâ bânnè mujamalah. Abdhina bânnè mujamalah. Bânnè pon apolong bân mereka, mangkèn bânnè pon è dâlemma mereka. Abdhina serrèng apolong. Ghi' dâlem masana Kè Nuruddin, kaulâ toman tapangghi beliau. Beliau ka'ènto para seppo. Pertama kaulâ tapangghi. Subhanallah. Bâdâ sèttong seddhi'eng kèyaè, tapè èangghep ghuru. Ghi' sadulurra ghuruna ngodâ'ân, nèka bâgiyân du'a, Kè Nor nèka bâgiyân ngisi, teppa'na ramah tamah. Ghi, èmondhuttaghi aèng, èbâccowaghin astana kèyaè sè ngodâ'ân nèka, èterradhâin bâddhâi mangko', lastarèna nèka ènom, para seppo. Ghulâ ngatèla' dhibi'. Subhanallah. Dhâddhi, kèyaè-kèyaè seperti ka'ènto, dhâng abâ' ajhelling seperti dhâbuna Rasulillah, ketika orèng marèksanè, "Ayyu julasa'una khair?" "Ya Rasulullah, siapa yang terbaik untuk jadi teman duduk kami?" Jhâ' ècabisana, jhâ' èkapolonga, jhâ' èkarembhâghâna. Nèka pasèra, ca'èpon Rasulullah, "Man dzakkaratkumullah ru'yatuh." Rèng-orèng ma'-ulama' mon èjhelling, saajhelling enga' ka Allah. Saajhelling bisa enga' ka Allah. Nèka tojjhuwân èlmo sè utama. Kodhu khosyah. Alhamdulillah, abdhina toman, alhamdulillah, andi' sala sèttong ghuru. Ghuru ka'ènto para seppo, bâkto nèka ghulâ ta' onèng napa èssèna dhâbuna. Karna bhâsa Arab full. Ghulâ ghi' ta' paham bhâsa Arab. Tapè, masya Allah, ghun manjheng, alhamdulillah. Kaulâ sè ta' paham, nèka naptap aèng mata, sè nangès. Bânnya' orèng sè molar. Ghulâ noro' nangès, ghun coma beliau manjheng, alhamdulillah. Anapa? Karna èlmona èbhârengngè tako' dâ' ka Allah. Èngghi leppa' alèmin, leppa' pèlak maca kètab, leppa' afalèn macem-macem kètab, tapè tobung khosyah. Ko' sobung katako'an dâ' ka Allah. Tadâ' katèngatèyan dâlem odi'. Nèka subhanallah, pèra' èkoca' orèng alèm, tapè ta' bisa ngobâ dâ' ka atèna masyarakat. Tapè nyo'on dâ' ka Allah, moghâ-moghâ putra-putri kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri parkara sè penting sakalabân urusan èlmo, terutama empa' parkara ka'ènto mandhâr andi' bâgiyân sè samporna. Bhâjheng è dâlem ngajhi, ngamallaghi dâ' ka èlmona, ngangghuy adab kalabân èlmona, bân tako' ka Allah kalabân èlmona. Moghâ-moghâ andi' na' poto nga' ka'ènto, sehingga ta' pegghâ' generasi-generasi èlmo, adab, bân kamanfaatan untuk masyarakat. Moghâ-moghâ pesantren ka'ènto dan tempat mencetak generasi-generasi tersebut. Dhâddhi pesantren, lembaga pendidikan agama, sè ma'mur, ma'murah, ma'nan wa surah, zahir batin, ila qiyamis sa'ah, sampè' arè kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bân moghâ-moghâ poto kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ ulama-ulama sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ghu'-lagghu' èpajâgâ fi zumratil ulama, è dâlem kalompo'na para ulama, bân è bâbâna langsung sowarghâna Allah, langsung è bâbâna dârâjhâddhâ para nabi. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyo'on sapora manabi bâdâ dhâbu sè korang parjhughâ. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhèr pamator, aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا إماما. اللهم بارك لنا في أولادنا ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم حبب إلينا وإلى أهلنا وإلى ذريتنا وإلى تلاميذنا al-iman, wa zayyinhu fi qulubina wa qulubihim, wa karrih ilaina wa ilaihim al-fusuqa wal isyan, waj'alna wa iyyahum minar rasyidin. Waj'alna wa iyyahum minar rasyidin. Waj'alna wa iyyahum minar rasyidin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.